Sorda secondo. Grande, maestro, vedi cosa sai fare. El Vialone girato da destra, so entrà dentro. Se vuoi venire qua tra qualche minuto che... Vabbè, vabbè. No, ma viene su, guarda che viene su con la bambina, perché ha... Aspetta, voglio vedere. Due.